Құрманғазы Сағалаев атындағы консерваторияның ұстазы Наурызбай ауданының тұрғыны, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Еркін Шүкмановты шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Алматыға сонау 90 жылдардың ортасында алғаш өнер қуып алғаш келген кезде мені қанатының астына алып өнердің ішіне көкпарына салып жетелеп жол көрсеткен осында үлкен ағама тұр, осы қанат ол қанат Құлжанов ағамыз осында. Мен эстрада алғаш сол 96 жылы Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжін сол жақта оқығаннан бастап консерваторияға тауысқанша ол кісі сол кісі қанат ағамның мен тәрбиесінде болдым. Бізге үлкен жол көрсетті, сол кісінің арқасында көптеген дүниені үйреттік. Осы қанат ағамыз қазір кейіннен консерваторияны бітіргесін әріптес болып қазір Құрманғазы атындағы консерваторияның халық ән кафедрасында ұзақ жылдардан бері бірге жұмыс істеп келе жатырмыз. Аға, аман болыңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Сіз секілді көпті көрген көрген алдымыздағы өнердегі ағаларымыз аман жүрсін. Сіздерге қарап біз сөзімізді түзейміз, өзімізді де түзейміз, өнерімізді түзейміз, бағытымыз дұрыс болады. Әрқашан осы мына ағайын туыстарымыздың, жора жолдастарымыздың арасында асқайып берді отыра беріңіз. Аман саулық болсын. Осы көптеген шәкірт тәрбиелеген қанат ағамыз бүгінде осы біздің кафедраның ең үлкен ақсақалы, кеше қайрат ағалардың алдындағы ағаларымыз қайрат ағадан бір-екі жас үлкен жеріміз бар. Енді аман болайық, барлықтарыңызға аманшылық тілеймін, жаңа жыл жақсылыққа келсін деп. Енді бір-екі ән орындап берейін. Amen.
Hallelujah.
амансыздар. Жаңа жыл қуаныштарыңыз құтты болсын. Өзімнің өнердегі ұстазым, әкем Қанат Құлымжанов ағайымның атынан осындай әсем әнді қабыл алыңыздар. Мереке құтты болсын.